Eshaaha egi turi omu mwaka gumwe n'ekicweka ninga shi emyaka ebiri bwanyima y'ekizibu kimwe ekyabaire aha nyanja aha ahu basanga omuhindi bamunagira omu nyanja arikuteekateekwa kuba yaitsirwe. Nikiteekateekwa ngu emotoka ei yaabaire arimu eya Wish ekaburwa kuruga na n'obwe kwonka orunaku rw'erizooba bamwe omu bashohi abarikusohera omu nyanja egi eya Nkugute nibo baatunga chance bakazoora emotoka egi kandi bakakubayihayo namba pureti bakakasa bakama baayo ngu n'emotoka eyaabaire erimu omwana waabo. Ogwo ayaayetsirwe Omuhindi ayaabaire naatuura omuri Ishaka Rushenyi. Abasohi okuruga aha nyanja eya Nkugute nibagira ngu gavumenti eine kureebeka ngu yabateekamu amaani kibaase kubongyera nabo omuzinya gw'okugyenda omu maisho n'okukuuma egyo enyanja. Babigamba bwanyima obu baashanga emotoka omu nyanja egi ey'Omuhindi ayateekateekirwe kuba yaayitsirwe omu mwaka gw'enkumi ibiri 20 omu kwezi kwa kataano ebiro 27. Itwe kandi niinye omwe eyaazoora emotoka egyo nkaibira ahansi nkaihayo n'enamba yaayo n'ahabw'ekyo gavumenti twaba nitusaba etwongyere obuyambi okusinga na munonga life jacket ahabw'okuba ebintu nibikira kwija kuba nibiba aha maizi aha tubura life jacket nebaasa kutuyamba kurahusya kukora emirimo yaitu ekagyenda omu maisho. So naninsaba gavumenti kurugiirira omurimo ogu ogu turiyo nitukora, nindeeba kuruga obu twayiza aha tubaire tutakasangireho kizibu ekindi kyona oba ngu baanagaho omuntu oba baagira bata. Chairperson w'abasohi naagira ngu kyakubaire kiri kirungi gavumenti eteekemu amaani hakiri babaheereze eby'obukuumi hamwe na na life jacket zibaase kuba nizigyenda omu maisho kuba nizibayamba aha kushoha kwabo hamwe n'okureebeka ngu babaasa kuba nibarinda enyanja egi. Life jacket n'amaato gaitu nago nituba nitwenda kugarenovetinga sometimes oshanga tutaine buyambi. So tukaba nitushaba gavumenti etuteekemu amaani ahakuba Hanu obwitsi bw'abantu aha ni bwingi. Buriijo emirambo nibagiitira okwe bareeta baginaga omu. Tibakubiitira aha kwonka nibareeta abafiire babanagamu. Twihamu emirambo obwire obwingi ahabw'okuba niho tukuriire aha. So nitushaba gavumenti etuteereho security erikumara, etuhe security erikumara tubaase kwetunguura kwongyera kurinda enyanja yaitu. Ahabw'okuba nibakira kureeta aha emirambo efiire baginaga omu maizi. Omuhwezi wa Chairperson w'entebe ya kataano, Byamukama Ventino yaagira ngu nibaza kureebeka ngu bateekaho oburyo bwona nka disiturikiti okureba ngu hakiri bateekaho enteekateeka ez'eby'okwerinda kibaase kuba nikiyamba abantu n'okukyendeeza bamwe abantu abarikuba nibagwa omu nyanja egi. Munonga ahabw'okuba nikyoreka ngu enyanja ekaba eri ey'okushohamu kugira ngu abantu baihemu ebyenyanja kwonka abainazi nainga shi abakukunda kukora ebibi baingi kugikoresa nk'ahantu ah'okukoresa ebibi byabo. So nk'abeire ningira nti shana obundi ku turaaze nk'omu security meeting tuteekeho oburyo kugira ngu habeho nka security y'okuguma neegikuuma ahabw'okuba kishizire nikibaho obwire bwingi kushanga waaba ori omu state nk'okwezi hatagize ekikorwa ekyakorerwamu. So ku turikugira ngu hagire nk'abantu abagumaho nibagikuuma nk'endiijo emyanya erikukorerwamu ebibi kugira ngu ekaatangisiriza abantu abo abarikuhayambisa kugira ngu bagume baitiremu abantu. So nindeeba itwe nka Rubirizi egyo enyanja ekaba eri ey'okwihamu amaizi g'abantu kunywa kandi hamwe n'abantu kushohamu. Nambwenu niinyenda kusiima abo abantu baitu abarikukorera aha nyanja egi ahabw'okuba enyimaho kuha omuntu ogwo ku yaareebekire owaabaire afiire tituramanyire exactly abaamwitsire kandi n'emotoka ahu yaagiire. Kwonka hati nikiteeberezibwa kugira ngu ku baamazire kubiika emotoka egyo baaronda ahu baraagikozese haabura hati baashanga baija baaginaga omu nyanja. So hati abajubi baitu ku baaba nibakora emirimo yaabo baagigwaho. So nikimanyisa ku ogye ngu nka hariho nka security eizooba eryo abainazi abo tibakutungire opportunity y'okunaga emotoka egyo omu nyanja. Owazokire rdc orunaku rw'erizooba we yaagira ngu gavumenti eine kuba neteekaho kamera kibaase kuba nikiyamba kibaase kuba nikiyamba abantu abakureeta abakunaga omuri egyo enyanja obundi akazaho obusingye. Twakigambireho omu District Security Committee tukugira ngu ahabw'okugira ngu egyo enyanja ehikire haihi n'omuhanda abantu nibareeta abantu babanagamu biruka kukiza kusheesha nshanga omu ofiisi ripooti ngu bashanga omurambo rutoto. Emyaka egi eyahweireho kikaba kikora kiri aha monthly basis. Buri kwezi tikushanga omurambo kwonka abantu batari ba Rubirizi bakaba bari abantu bakuruga okwe hare bakiita abantu za Mbarara za nkahe hati Rubirizi bashanga ngu niyo kubanguhira ahakuba enyanja eri aha muhanda nibapakinga bakwata omurambo bagunaga omu motoka bagumizamu bagunaga omu nyanja bagumizamu batambura so naija nakireta omu district security committee twayikirizana ngu twije batekeho kamera. Kwonka ku baataireho kamera, ku baagire kubateekaho kamera, kamera ezi baatwire bakateereza kamera ibiri, emwe eri omu Kidandari endiijo eri Nyakashaaro omu Trading Centre. Pooriisi aha nshonga egi tiyabaasa kuba neegambaho ahabw'okugira ngu bariyo nibakigyenda omu maisho n'okucondooza bareebeke nk'oku baakubaasa kuba nibazuura bamwe abarikuteekateekwa kuba baitsire Omuhindi.